Setuju Dibanding gua gua pun Dustin lebih lucu. Dustin lucu menurut banget, gua. batuk aja lucu dia. Batuk aja lucu. Harusnya kayak tadi tuh coba kalau Dustin. Mungkin Iya, mungkin Iya, nggak ada yang marah karena batuk aja lucu bang. Nah, Maksudnya, kita kan iya, kalau benar. batuk kan dianggap, wih TBC nih. Kalau dia kan robot, wah kayaknya kamu lucu nih, kamu lucu. Geser gitu. Ada contoh komika yang nggak punya temen, kalau punya pasti dilarang upload. Enggak, ini salah. Kalau punya pasti di rewrite. Betul. Diubah punchline-nya doang kan. Iya, premisnya tetap dipakai. Benar, gak dilarang sih enggak. Kita mah support Ari. Lu mah gak support, gimana sih? Pemain bola padahal masa nggak mau ngoper. Kita mah suka ngoper-ngoper punchline ya. Iya, suka ngoper ya kan. Geser. Aduh, foto profil. Fotonya apaan tuh? Oh, kucing, anjir? kucing. Oh yoi. Oh, yoi. Masa kayak gini